Christian hinkho hi thupi pen ahin, chuteng le athupina chungchona Christian te hin sensitivity hi inei teitei diu, ikijil diu ahi ti hi tunin chomcha khat Pathen thu a kitilkhou khom u hitin. Ajeh chu Christian khat kihi ta a, kipengthah a, Pathen cha kihi ta a, Pathen aw jah theilouna, hiche sensitivity hi inei louva ahile, ihinkho lhagao a beilam tah a kimitcha ji a, chuteng le Pathen deilou lam tah thil tampi kibol ji a, kimangthai ji ahi nahi. Hiche tuin kalin hiche hi themkhat prepare kibol u hitin, themkhat ngai u hitin, Brother Lilin in Bible in simpi tauvin, chulai mun in Psalm 34:11 ahin, Hung uvin chate, ngaiuvin, keiman Pakai ginji nahil uving kate. Hin ding deicha mihem koi pen um am? Chule nikho sot tah thilpha anei ding ngaicha koi ham? Thilse seinan nalei le hih in, lhepna thusei nan jong namu phunsah hih in. Thilse a jamdoh loijin, thilpha bol jon. Chamna hol in lang, del jing jing in. Pathen thu simna Pathen phattheiboh peh tauhen. Hia chu Psalm in kicheh tah in eiseipeh tauvin, mihem ten ase aphalou ihetthem lou ahile, pengthah khat chun lhagao a hi beilam tah a kimangthai ji ahi ti hi, hiche Psalm sunga imu uvin. Hia chu tunia hi Pathen in achate ho jouse hi akouvin, hung uvin, keiman Pakai ginji nahil uving kate, tin ahi. Hia chu eihon ivet a ahile, Daniel hinkho sunga hin ivet a ahile, Daniel le aloite ho chun, lengpa neh le chah phalou a kona hi kikangse ding, kihoidoh jing ding ti hi nasatah a ana ngaito u ahi. Hia chu tulai hi mihem hi bu hon, me hon akithem cheh cheh tan, neh le chah bol athem cheh cheh tan, hia chu mi tamtah in igel ahile, mihem hi imanthaina hi drugs ahilou a le ju khamna thei, icho bou ham tia hi kigel mai thei ahi. Hia chu chulai mun a hin Daniel le aloite ho ivet a ahile, lengpa an neh tui tahtah ho, hiche ho kona jong kikangse ding, neh lou ding, tohkhah lou ding ti hi Daniel ho lungtup chu ahi. Hia chu sopite ho, tunia hi, tulai hi eihon jong neh le chah thil tamtah kona hi kikangsena inei thei lou a, ilo uva ahile, thil tampi hi lhagao hinkho asuhboina thei tamtah um ahi. Neh le chah aphanan, atuitui neh jong aphanan, ahoi lailai neh jong aphanan, ahivangin akalval kiti khat aumin ahi. Hichea kona jong hi lhagao a manthaina thei, Pathen thu a kona sensitivity neinau, i sensitive nau mang thei ahi. Ajeh chu mihem khat in atui behseh aneh jing teng le, tahsa dammona gangtahna nei jiuvin, chuteng le taona ahung lhasam jiuvin, tahsa kidam theilou phat le, taona ahung lhasam phat le, Pathen thusim akilhasam jin, Pathen thusim ilhasam teng le, Pathen aw akihethei ji tapon ahi sopite ho. Hijeh chun lhagao a mitchotna ahung kipan jin, chuteng le veilam tah in akikhel jin ahi. Hichu vannoiya mi tamtah, Pathen cha tamtah, lhagao a lhasam ho khu ivet a ahile, drugs aneh jiuva nungkhih u ahipon, ju don jiuva lhepna nungkhih u ahipon ahi. Neh le chah akitim lou teng ule, akalval aneh teng ule, hia chu gangtah a heart attack jong um thei a, gangtah a diabetes jong um a, hichea kona chun natna phalou tamtah in atom a, hichea kona lhagao a lhahsamna, kimlhahna, lhahsuhna nungso thei tamtah um in ahi sopite ho. Hia chu tunia hi kanei nai, kahou nai, sum tamtah kanei nai tia, ideidei, idudu mo neh kha ngai tapon ahi sopite. Hia chu Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego amaho chingthei tah a hinkho ana man uva, anchatam, atheng chacha ana neh uva, Hia chu amaho dinga interview nia chu athem pen, aching pen, amelhoi pen apang u ahi. Atui tui neh jeh uva ching u hipon, ahoi lai lai neh jeh uva ching u hipon, anasa lai lai aneh jeh uva melhoi hipouvin ahi. Pathen dei, simple food. Chuteng le, ipi ham, lengpa an neh, kilhep lhahsah lou hi. Hia chu sopite ho, tunia hi, ivet a hile, hia chu eihon, Pathen chate hon, tunia hi, mi tampin igel a hi, ajon le Pathen cha hi jou a, drugs a kanunglhah maithei, ju a kanunglhah maithei, ahilou ahile, vannoi chonsetna kalunglhah maithei, tia kichatna tamtah inei maithei u ahi. Pathen cha tamtah chea nunglhah tampon, chea tahsa a, adu adei neh jeh a, akalval neh jeh a, lhasam a, ataona lhasam a, a Bible lhasam a, a Bible sim lhasam a, Pathen aw angai, alhahsam teng le, che sensitive na chu neilou teng le, lhagao a lhasam ji ahi. Hijeh chun sopite ho, tunia hi, ichan geiya chih thei ngai hitam? Hia chu vet kit a hile, Proverb bung 25 chang 16 chu vet a hile, Pathen thu hi, Pathen chate hon, eiho pen masanga kum 100 masanga ana sei jing sa ahi. Eihon, akhang akhang dungjuia thah thah ta hi, ahung thah dungjuia kisei thu ahin, ijah sa sa u ahin, hijongle, chan gel kit u hitin, Proverb 25:16 na hi, nangman khoiju natohkhah a, natohkhah ahile, nakham bep kidon in. Achuti loule, chim behseh in natin, akhonna le nalolhah lo ding ahi. Hia chu natural thil, khoiju athengsel bon, natohkhah ahile, nakham bep don in. Achuti lou ahile, chim behseh in natin, nalolhah lo ding ahi ti. Hia chu vet a hile Pathen in Bible in eivetpi ahile, khoiju jeng bon, chingthei tah in don in eiti ahile, tahsa a ikisem u, neh le chah, atui tui kihon u hi, akalval ijat, mihem in kine kha ji hitam sopite ho? Hia chu thil kiti hi akalval akibol teng le, tahsa a dammona, gangtah ei le ei kisuhdammo teng le chujong chu chonset ahi tin Pathen thu in mudohna um in ahi. Akalval ineh a, gangtah idammo a, gangtah ihinkho chom a hin ei le ei kisumang a, chonsetna kilut kha ahi. Drugs kiu ahipon, ju kiu ahipon, thil dang, thilse dang kiu ahipon e. Hia chu nakham bep in don in, chim behseh in natin, nalolhah lo ding ahi ti. Bu jong hi ineh behseh, igil akel behseh a, ineh va behseh teng le, ihinkho genthei dan chu na, bu kham kiti hi, an kham kiti hi, nahet kha tauvem, kana kham kha e kei jong. Kaloi ho toh Langol a kaum lai in, tua sopi pau Dehjamang aum tapon, amaho loi toh kana give up lai uvin, ganja chepna in eipuilut uvin. Meitei te sepu khan ganja ahol in achep, chuchu kachep, kei jong chu kaga jao. Anilhah kahung lhun in, bu bel dimset um ahin. Chu katupa toh hin, kaneh hon a, angah ti um talou hi. Tui ji, ikam a chu, tilom, iloi lang chu la, pohkeh ding hita. Ikam a chu la, kiheng lut lut jing. Chu ka unu khun, anu kom, "Henu, henu, nanaopa le nachapa chu nalungset ahile, bel chu nadoh loi, bu bel chu nadoh, bu chu koi doh loi," tile. Chu kani hi lunghang in, "Ngamneng, mi bu neh chu ibola kiladoh ding ham, angol nahi ham?" atin. "Mi bu neh ban chu iti kiladoh ding ham?" ati. "Ahipoi, nachapa le nanaopa chu lungset le, bu bel chu koi doh loi in ladoh athi hon ding tai." Ajeh chu aman nahet ahi. Hia chu sopite ho, akalval ineh teng le kithi thei ahi. Tijat um a um ahi. Hia chu mihem in neh le chah kitim them, tahsa jenga jong ihinna ding ahi vanga, tahsa hoina ding, phatna ding ahi vanga, ichan geiya kicontrol ngai hitam sopite ho? Hia chu thil tampi um in, neh le chah jong um in, thil dang a jong um in ahi. Hia chu mi khat hinkho hin, ama hin gari nei ding, passenger a lheisah ding ti hi ama lungtup ahi. Hichu mihon gari acho uvin, gari passenger lheisah uvin, sum amu ahile ama jong hin sum jong, iti hun kibol le ti hi, ama hi officer khat ahin, Pathen mi apengthah khat ahin, chun gari pengthah hitah jeh chun, gari choh ding chu chia, sum anei vanga chu showroom a kakimoh lah ngam lou. Taona nei in ama hin. Taona nei in, ajeh chu ho fellowship a Pathen chate ho jong ibol ding jouse alen ibol ding ahile taona kinei hi. Imun ichoh ding jongle, lou mun ichoh ding jongle, gari choh taona kinei a, Pathen a kona houlimpina kihol ji ahi. Hijeh chun ama jong hin abol in, atao in amu pon ahi. Akit in atao in amu pon, akit in atao in amu tan ahi. Hijeh chun gari hi kichoh tan, gari hi alhaisah tan, Bolero hi alhaisah tan. Hijeh chun, ni vei thum vei lhai chun, 30000, 10000 le mal akipah tan ahi. Oh, hiche hi me Pathen promise eipeh te kipah ahi ta. Ahivangin, akit a, gari chu alhai, lhai, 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 akit langa, avel a, aphat chomkhat jouvin, agari hi accident tan ahi. Gari accident tan, athu hin ja tan, sopi, na gari accident in, na gari sunga passenger tou ho jouse kitongkha tauvin, na gari jong chu atal deh tai. Athu aja ja chun, tengcha a kalungchang hi, kalungsung hi kikholut tabang ahi ti chun a. O, Pathen chu keiman nomphu a kana nopsah ahitai. Pathen anom pon, ken nomphun kana nopsah tai. Tunin, tia amit hahdoh ahitan. Hijeh chun pengthah ho ichih thei diu chan kingai hitam. Pathen idoh tengle, Pathen ahi nopna mong mong haitah, kichehtah a, kidoh ngai. Houti lou ahile thil hi idei behseh tengle, ithanop behseh tengle, hiche jong chu ei dinga Pathen o jahmona, chulai mun in chu, eiho dinga lhagao a sensitivity amanna ahi. Pathen a kona i sensitive u, Pathen thu jah theina, Pathen o jah theina pa chu amanna ahi di sopite. Chuchun akhabing jia, Pathen deilou kiboldoh jia, ihinkhoa thilse hung lut lo ji ahi. Hijeh chun Pathen cha apengthah hon, hoitah chih thei ngai. Pathen idoh le, Pathen o mong mong a ginga, Pathen mong mong eiseipeh ngai. Hoitah clear cut promise hoitah inei u ngai. Pathen idoh nom talou ahile, taona ikiman a, igachea, idei khat chu thipbeh a ikichoh ding ngai. Hijeh chun thil tampi hi Pathen chate dinga hi, Pathen cha hung hi jou a hi, a danger kipan ahi. Pathen het masanga bolkhel sanga, Pathen cha hi jou a, bolkhel pa hi danger jo ahi sopite. Ajeh chu ipi ham ti ahile, Pathen cha hi jou a ibolkhel tengle, kisihna tamtah um jia, ihinkhoa chamna, kipana mang jia. Chutengle, ipi ham, ilungtup pa hi, kibol, kijon thei ji talou hi. Ilampi, kikhah tan tabang um ji tan ahi. Hijeh chun manpi seiyam, ti sopipa hin. Keiman Pathen anop lou pumpum in keiman Pathen chu force in, by force in kanopsah tan. Tunin Pathen anopna lou chu tunin kachunga chu tai. Hijeh chun tunin sopite ho, Pathen anop lou pumpum bol hih uvin. Pathen nadoh a, Pathen anop lou ahile, adadan Pathen nopsah hih uvin, ti hiche sopipa in asei ahi. Tunia Pathen adada a, nopsah a, bol mi tamtah kisih ahi. Hijeh chun Proverb in chu Psalm sunga asimna uva hung in chate ho, keiman Pakai ginji nahil uving kati, hin ding deicha mihem koipen um am? Chule nikho sottah thilpha anei ding ngaicha koi ham ati. Nikho sottah phattheibohna idei uva, nikho sottah Christian hinkho hoitah iman nom uva, ihinkho lhumkeiya Pathen nung ijui nom ahile, thil hi step by step by step, step by chih thei ngai. Tun kabol dih nai tia ajona step khat teng ibol khel kit ahile kiboi ji tan. Sopite ho, ivet ahile thil ho hi, lhagao hinkho kiti hi, abei hipoi. Hijeh chun Ezekiel bung 18 chang 19 in ipi asei em, keiman amaho chu lengpitwi thah, lengpitwi khat seh kapen, chule asung uva lhagao thah khat kakhumpeh ding ahi. Atahsa lungthim jong, lungthim song tavunga tah chu kalahdoh peh a, tahsa lungthim maimai kapeh ding ahi. Chutia chu keima chondan thei, chondan ho, chondan thu ho a chu chon uva, amanchah thei diu, amanchah thei uva ahile, amaho chu kamite hidiu, keima amaho Pathen kahi ding ahi, tin Ezekiel sunga hin. Hiche Pathen in eipeh u, neh le chah aumin, iman ding u aumin, hiche Pathen dei bang tah ineh a, idon a, iman ahile, lungthim nemna kimun, ilungthim anem tengle, Pathen lunglhaina hinkho kimangdoh ahi. Hia thil jouse hi Pathen deilou, Pathen nomlou pumpui bol kha tengle, tahsa a gari nei jong aphanan, in le lou nei jong aphanan, in mun nei jong aphanan, building kisah jong nei jong aphanan, sum nei jong aphanan, ahivangin Pathen in eipeh kalval, ahilou a le mihem in Pathen deilou lamtah a ikilamdoh tengle, ei dinga manthahna soh ji, kana soh ji, lunggimna, khoisetna bep soh ahi sopite. Tichun ken jong, keihon ken jong gari kalah kon, gari hi kakilah konin, taona kanei in, Pathen in hoitah promise napeh chu, keiman hiche lou mun chu nakhut a kapeh ahitai, nang, nakhut a kapeh ahitai, chen nang kakichoh in ati. Akidang a kidang ahi na. Hia chu kache ni chu ipi ham tile, date 1 a May 2023 date 1 a kache hin, anikho chun ache thei pon, bank a kache un ahi thei pon, ajing ahi thei kit pon, a date 3 nia chu bank a Dharamsala SBI sunga khu pung 2, nilhah pung 2 langa kaboi nalai u. Ima jouse lekha kisem tah kiboi nalai. Pung 3 langa kagachen, pung 3 makhai kagachen, gari kakilah doh uvin, ai kijang a gari aneo khat chu akilah, ka u ten akilah, kagape doh uvin, kahung kipat, ai kijang kahung kipat kon u chun, iboinau thu hi akithang tai. Hilanga aboi tai, Kangvai langa aboi tai, mi akidal tai, in akihal to tauve, kiti. Hia chu Lois nu hin, ahithei ahile, aboi ahile, Lamka lang dal taute, ahivang taona kanei, jingkah a taona kanei, keiman kalhonpi ding nahiuve. Keima thilse tamtah kona kahuhdoh dingu, mihon, keima kachate ahiuve, keima mite ahiuve, ti mihon ahetdoh diu ahi, ti. Chuchu lungmonna dihtah chu kanei, Lois nu koma hin, Pathen eihoulimpi nai, Kakching langa cheu tin, eiho ilampi langa cheu te, Pallel langa che taute, mun dang dang dal tapoute, kati. Hia chun gangtah in, speed in gari kahin tol u kahung lheh uvin le, Pallel kakhal lou, Saivam kalhun lhun u khun, Kakching lang, Thoubal lang jong akibol pan tai, kanung uva ambulance sung chu akham uvin, asunga mithi adamlha uvin, agari ahal uvin, asunga pasal chapang pa jong chu atha u ahitai. Tehsepi jong chu athat tauvin ahi. Amaho chu chavang phai ho ahi. Kanung tah uva hung lhei hi, JNIMS a kona hung lhei doh ahi. Adammo ahin, athi tah phat a chu ambulance a chu ahin pu, Moreh lang jon a ahin pu ahi. Pathen in keiman kalhonpi ding nahiuve. Kicha hih uvin. Mihon keima kamite nati diu ahi. Hia chu sopite ho, Pathen hi eisempau hin, Pathen in iboina mun jouseuva aman eilhonpi jing diu ahi. Hia chu ama hol hi abei ahipoi, Pathen dei hol kiti hi. Hin jai sei ba, Pathen o jah theina dinga kigot tup jing ichan gei ngai hitam. Jingkah tengle, aphat cha tho a, Bible taona mana, Bible sima, ichan gei ngai hitam, Pathen o jahna dinga. Hia chu phat, ichan gei hoitah man ngai hitam sopite ho. Hichun Pathen o jahkhel kiti hi khonungin kisihna tamtah Pathen chate koma aumin ahi. Hia chu ivet a hile Samson kiti mipa hi ivet a hile, eiho jousen isim u hin. Kum 20 val jen, Samson in jong. Samson hi Pathen in ama lim le mel po asem ahin, mi melhoi tah, mi tahsa len tah, mi hat tah, ama tabang a hat umlou ahi. Ahinla, ama jong hitabang hitam, Pathen o jat chombeh ajakhel ta, ajakhel pan tan ahi. Gaza khopi a galut in, noti numei khat koma jan khovah khen agageh in, galmi ten, Gaza khopi miten, suhmang dingin janin angah uvin, a-ukol khum uvin, ahivang ama tomkot a apotdoh in, akihun akihuhdoh in ahi, jan kimin apotdoh in. Ahivangin, anina in ahung kit in, Philistine minu, hiche vana hile, Philistine te minu Delilah, amu phat in adeichat kit tan ahi. Adeichat behseh phat in, hilanga Pathen in ama tabanga asem, atahsa phatah asem, melhoi tah asem, hattah asem, hangsan tah asem, humpi, keipi toh kidel a, jou mipa chun, Delilah amu mu chun, alungthim alut behseh phat chun, Pathen in asem lona pen ahaimil tan ahi sopite. Hichun Pathen thu hettheina, Pathen thu hettheina sensitivity amang tan, a sensitive um tapon, kei hi Pathen cha kahi, kei hi Pathen lhendoh kahi, ti ahe tapon ahi. Hichun Delilah chunga, Delilah amu phat, Delilah phei chunga akikhop in aum tan ahi. Hichun Philistine mite ho, milen milal te ho hung uvin, Delilah koma asei tauvin ahi. Nangman Samson chu hin jol in lang, ahatna hi hoilai hung kipan ham, hin hedoh in. Keihon nahin hetdoh doh ahile, keihon dangka 11,000, 11,000, mi khat cheh in kapeh ding nahiuve. Hichun Delilah in Samson adong pan tan, nahatna hi hoilai a hung kipan mong mong ham ti adong tan ahi. Hichun aman asei in, ipi asei tam ahile, Delilah in Samson koma adong in, nanghon, nangin, mi kihen khah louna hel, khaojang a chun, neihen chah khel a chun, keima milham bep bep kahi ding ahitai. Hichu ahen chah khel a, Delilah in, Samson, Philistine mite, galmite hung kon tauve, naman ding ati a kitom ahile, kitom doh kit ahitai. Abanin ajol kit in, hichun hoilai um mong mong ham neiseipeh in tia ajol ahi. Delilah in lungthim sel a ajol ahi. Ahivang aman ama deichat behseh jeh chun, tahsa lungngaichat dim behseh jeh chun, asei kit tan ahi. Kasam hi tuchan som in lang, kop thum in som in lang, cheptan leu thil, som le chun, hen chah khel le chun, milham tabang bang kahi ding ahitai. Abol in, Philistine ahung e tin asei in, abep bep ahi kit tan ahi. Ajonan sopite ho, lhepna hi vel ijat hung ji ham? Vel khat hung jin, ikihuhdoh jiuvin Pathen chate ho, vel ni hung jin, kihuhdoh jiuvin, avel thumna le iboi ji tauvin ahi. Hiche achaina hungna chu ipi sei ham, Delilah in ipi sei kit ham, nangin kei hi neilhepchat vei mong mong ahi. Hichu neilungset ahile atahtah neiseipeh in, ti tan ahi. Hichun aman ama deichat behseh jeh chun atahtah aseipeh tan. Kei hi kaneo a pat a, kanu oi sunga kona kahung pen a pat a, kasam a hi samchem kilam khalou hel ahi. Hichu kalu hi akivo tol ahile, kei hi kalhahsam a, milham tabang bang kahi ding ahitai. Atahtah aseipeh tan ahi. Aseipeh phat in, hichun Delilah in a-imut sah in, a-imut nop laitah in, Delilah in Philistine mi khat gollhang khat akouvin, asam achelhah sah tan ahi. Hichun achelhah jouvin aman, Delilah in, Samson, Philistine mite, galmite nadel uvin ahung tauve. Akitho masang bang ma bol inge tia abol ahile, tha anei talou ahi. Hichu ipi ti tam, amahon amit asuhchotpi tauvin, mei in ahalpi tauvin, ahatna abanban akichai tan. Hichu sopite ho, tunia hi Pathen cha kiti hi Pathen eisem u hi, ama lim le mel pua, ama vah podoh dinga, ama loupina phongdoh dinga, Pathen thu adih tahtah seidoh dinga Pakaiyin eiho hi apenthahna phat eipeh u ahi. Hiche ho chih thei lou va hiu le, i testimony a hoi lai a dih pa i seipeh ding, i pengthah dan u mi koma seipeh dinga phat eipeh u hi. I chih thei lou va, neh le chah a kona, numei a kona, sum a kona chih thei lou va hiu le, i thaneina jouse, Pathen loupina jouse, chulai muna kibulha ji a, i hinkho muthim in kichepna nei ji. Hia chu ipi tam, khao a hen uva, adah lang langa hen uva, akan uva, Philistine mite hon kichepna nei u ahi. A Pathen, a milim semthu Pathen akou uva, i Pathen uvin, i galmipa i khut a eipe tauve tia, eiho Pathen chungnung pen pa chu anoinung jo u ahitai. Koiya kona anoinung u ham Philistine miten Samson jeh ahi. Eiho Pathen chu Pathen hingjing Pathen ahin, Pathen thangtom tah, Pathen nasapen, leng lah leng chungnung pen, Pakai lah Pakai chungnung pen Pathen ihou u ahi. Ahing Pathen ihou u ahi. Milim Pathen, milim hou ho, Pathen tabang hilou ahi. Ahivangin tuna nang le kei, i chih thei lou va, i pengthah nau, i testimony, i kiventup lou va hiu le, Samson tabanga, i galmite hovin, lhepnan eijo uva, lhepna kipah ding. I Pathen min u i suhset diu ahi. Tuna mi pengthah tamtah in a Pathen min asuhset atama tam ahitai. I Pathen u, ahing Pathen kisuse gam ahitai, nei sopite. Hiche thil khat na deichat behseh teng le na chih thei lou ahile, na Pathen min, i Pathen min u i suhset diu ahi. Pathen chaten taona mana kingaito ngai. Hiche hi hoi lheh jongle, hiche hi nop be, nop lheh ding hijongle, hiche hi tui lheh ding hijongle, Pathen adei hinam? Kei dinga Pathen aphasah hinam ngai. Hichun khangdong ho, tulai hi, nungah gollhang melhoi tahtah itam tauvin ahi. Aban, aban a, jinei hih vo, tin na kituhchah kheu jong nahung jinei diu ahi. Nga chu ipi ngai ham? Pathen loupina imusah na diu ipi ngai ham? Phatah a, Pathen cha apengthah khat iji dinga hoitah a kitao ngai. Pathen in hoitah a promise eipeh ngai. Mi pengthah khat chu. Ajeh chu nangman, numeinu namu masat a, pasalpa namu masat a, nadei behseh jeh a nabol a nahile, nakichen jou tengle insunga chamnom lou ding. Amelhoina jeh a, tahsa mit a navetna adei ahoi jeh a, tahsa mit a nadeichatna chun, na insung asuhset ding. Na family atmosphere ahoi ding jouse, Christian insung hoitah a hung kipan ding chu asuhset ding sopite. Ajeh chu Pathen aumlou tengle, taona kingap sanga, sum lama, leiset thila, ahung kingap phat a chu, insunga chamnom talou ding. Sum namu lou nile, sum aha, ahung hahsat nile, boina ahin sem ding. Masanga gollhang laiya, nakichen masanga, nomtah vah dinga nakitepna chu nabulhit lou nile, lungnom talou ding. Hiti tah nakitep hilou ham, promise nabol hilou ham. Chu jouse claim hung kibol a, chutengle restless hinkho nanei ding sopite. Hia tuna Pathen cha khat in, eima deidei, eima mitvet a ahoihoi mo bolbol lou ding sopite. Ima jouse hi aline, aline aumin, ichih theilou, khonunga kisihna ngan, kisihna ngan ahi. Hia chu chutengle, insung mi nu le pa te hon jong, ichateu ajinei tengle, eihon tulai vannoi chonna, custom, khuchi khachi, tamtah apply ibol den lou diu. Ahuti louva lhagao a mitchotna jong, Pathen cha ihinau, Pathen thu hettheina, sensitivity, sensitive u chu hung manga, imitchot uva, i custom uvin, eisuh mitchot uva, lhagao a mitchotna nei uva, i Pathen u chavei, i Pathen hou chavei ding. Hia chu nu le pa ten chihthei ngai. Pathen dei iti kabol lai le pha ding ham? Pathen loupina dinga iti kabol ding ham? Tunia kachanu kachapa ajinei tengle Pathen loupina musah ding ti ngai sopite. Tuna mi tamtah aumin, pengthah jouvin, thil tampi, custom thil tampi aloi lhauvin, abol uvin, achepi uvin, lhagao a hat neilouvin, akicheng nu, akicheng pa, phat chomkhat, lhakhat lhani jouvin akibuai pan jitan. Ajeh chu, Pathen Lhagao in mapui lou phat in, insung boina tampi um ji tan ahi sopite ho. I mit tah a kimu ahi. Hia chu Jeremiah sunga, Jeremiah bung 7 soi vana hile, nahon napu napate chonnau hi, mihem khat, mi khat che a, thinglhang gam a gache a, thing agasui a, thingthembol khat in, hoitah a asui a, thing akon den u, ahoimo se chu, asui, asui, asui tuh tuh a, asui hoisel a, asemdoh tabang ahi bouve ti. Thil khat hi hoi le Pathen a hilou khat hi mihem in kisei toh le le kibol atam atam ahi. Bible in kicheh tah a eiseipeh u tah chea hi, eiho chea i kibuhlut lou diu ahi. Pathen cha hoitah i man nom uva, revival hoitah i nei jing uva, i nei nom jing uva, lhagao a mit hah jing a i che nom uva ahile, eiho cheh thei, a step dungjui, each and every step a i cheh thei u ngai. Hilang a cheh thei ngai, lang a cheh thei ngai, hilang hi blind a tum a, hilang hi chingthei tah a che uva ahile, i kipal thotho diu sopite. Hilang a hinkho, i kisuhbuh thotho, i kisuhboi thotho diu. Hi Pathen adei kiti pa hi, Pathen cha khat taona nei a, Pathen loupina dinga, i bol jouse Pathen loupina dinga bol ngai. Proverb bung 16 chang 3 in, nabol natoh jouse Pathen loupina ding jeng bol in, chutile na thilgon abonchan lolhing ding tin asei. Hichu sopite ho, mihemte ho hin, ka pengthah tai, Pathen cha kahi tai tia, mo bol bol thei, mo neh neh thei, mo cha cha thei thil ahipon ahi, cheh thei ngai. Keima ka tao thei tai, promise ka kihol thei nai tia, akalval a, hoilam khat a, ka mo bol bol thei thil ahipon ahi, cheh thei ngai. Khonunga dinga, i bol khel lai le, mi future kisuse thei ahi. Mi tamtah, future tamtah suhset ahi. Hichu sopite ho, eihon, numei chungchang jeh a jong, sum chungchang nei le gou jong, Pathen lampi kilhokhelna tamtah um ahi. That's the First Corinthians, bung 6, chang 12 na hin ipi asei em. Keima dingin ijakai bol ngai ahi, ahivangin ijakai phasoh poi. Ima jousea keima dingin abol ngai ahi, ahivangin imacha noiya um ponge. I bolkhel ahile, i bolkhelna anoiya asoh a kipang ahi. I bolkhel ahile, i bolkhelna soh a kipang ahin, i suhset thil asoh a kipang ahi. I boltoh ahile, i boltohna anoiya kipang a aga kine a kipah ahi. I bolkhel ahile, i bolkhelna ga kimu a kikap ahi nei sopite. Hijeh chun thil jouse hi kei dingin bol thei ahin, bol ngai ahin, ahivang ima jouse aphasoh poi ti. Sum hol thei hinai, i holkhel lai le boi. In chen kisem thei hinai, ahivang i bolkhel lai le boi nai. Ji nei thei hinai, ahivang i ji nei khel lai le boi. I ji nei khel lai le second damun a kichu ahi. Second damun meidil a kilenglut ji. Chamna umlou, kipana umlou, hilai muna chu kilenglut ji. Hijeh chun tunia jan hi khat, Saturday, last Saturday, Sunday a, camp a jao chate hon i jah diu chu, i ngai diu, i gel diu chu, i kihel diu chu, amasa penpen a Pathen thu i jah teng le ipi bol diu ham? Pathen koma kilhandohna nei a, i lungthim hoitah kikhol ngai, Pathen thu i jah teng u le. Chuteng le ani na ipi bol ngai em? Pakai anga kineosah a, lungthim pumpi pehdoh ngai. Chuteng le athumna i chonsetna jouse kiphondoh ngai. Chuteng le camp a i jao lou um ahi. Camp a kijao a, kikholna umlou, kineosahna umlou, kipehdohna umlou, chonset kiphondohna umlou, i chonsetna kiselna, akichai le kikinungle, kanlou ahi. Camp a jao hon chate hon hoitah i het diu chu, hiche basic i het poupou uva ahile, i pengthah teitei le aphatcha huhhingna i mu diu. Hiche basic i het lou uva ahile, chate hon, hi mitchoh a na um uva, pengthah jeh helou a na um ding u, Pathen na houlim peh u na het thei lou diu. Hijeh chun khatvei in kakipana khat chu chapang tamtah in chonsetna kiphon uvin, akinungle uvin. Hijeh chun tulai chapang ho hi i doh ahile, nang dinga naboina pen ipi ham ti idoh ahile, masang laiya chu, ateh chu kihi naipon, kei ateh dan jong kisei ta ding ahi. Keiho khang laiya chun, ibolkhelna, Pathen chaten eidoh ahile, iguljonna, ijouseina, kisei masa ahi. Tulai chapang ho hi idoh ahile, aboina ahung kipatna mobile ahi. Mobile hi chapang phatah jousei lou, gucha lou pan jong mobile hi avet, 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 avet ahile, hichea kona chu gucha jousei, nu le pa joulhem ahin pat ji. Masang laiya chu kigucha masa ji, ijou kisei masa ji. Tulaiya keiho khang kichai a pat a hi mobile ahung um phat ahi na. Mobile a kona kiboi. Mobile avet, avet, avet u le, lekha sim nom talou. Mobile avet, avet u le, anu le pan, in thi u, kong lhem u, bol nom talou. School che u, lekha sim nom talou. Mobile addicted hi phat chu. Pon noiya, jan khovah kei kei a, ave jou, ijat um ta. Khangdong tamtah kisutheng uvin na. Pon noiya, mobile ve a, jan khovah kei a, mobile ve ijat um. Namit u a kha ana mai than gel ta o, chate ho. Namit u chori chu o. Hia chu thil hi ibolkhel teng le, imit hoi lai le kisuhset e. Ithajung, ithaja kisuhset, ithisan ahung got teng le, ithajung hoi lai jouse go ji a, si ji. Hia chu mitcho khat kakihoulimna chu mitcho khat ipi sei em. Mitcho pa chu. Sopi, Pastor pu, kamit hi, kho kamu pet hile. Ichan geiya nom ding hitam, kho kamu lou phat in, kadei dei jouse kache thei tapon, kadei dei kabol thei tapon. Bu jong me jong chi tui in ti, chi phat ti ti kakihet tapon. Nahahsat dan chu na. Hichu khangdong hon, namit u ahoi lai tah hi, lekha hasim a nakisim diu, napengthah diu, Pathen thu nasim diu, taona kima thu nangai diu bou. Namit u ahoi lai tah hi, school ha kaiya nakai diu. Namit u aset teng le, school nache thei talou diu, lekha nasim nom talou diu, Bible nasim thei talou diu. Tao vang chu natao thei hi nai. Ahivangin, lhahsam a tamtah nei ding tan. Alhingset a, chihna thepna chu nei jou talou ding. Hichun chate hon, phatah a kihet ngai. Hia chu tunia chate dinga jong mobile hi, amaho dinga Pathen aw jah theilouna hitan ahi. Mobile a alunglut behseh jeh uva hi, houin a Pathen thu jong ja thei talou u. Pathen thu revelation a jong kilahlut thei talou u, Pathen aw ja thei talou u. Ajeh chu a mobile bou bou uvin alungsung uva hi ging ging jing, ging ging jing ta jeh a chu Pathen aw ja thei talou u. Lhagao a mitcho jiuva, lhagao a lhasam uva, Pathen thu hetthei nei talou, lungtah kinga um u ta chapang ho hi vadai. Tulai chapang ho hi lungtah chi, alungtah ho jat chom beh ta, innocent that um talou hi. Aha, aha, ai. Innocent tham hita, vannoi ahet u hitan. Hilanga che sui, hilanga che sui, hilanga che gam a che um e, USA che sui, Germany a che sui, China a che um e, abona eiho sanga ahet u hitan. Ana nasang u hi. Lhagao lama tah keng hitan ahi sopite. Ajeh chu ipi ham, mobile avet teng ule, vannoi thil ahoilou tamtah avet tauvin, chuchun asuhtah gam u tan. Apha pha abe pouvin, lekha thepna ding, thungaina ding abe pouvin, chun asuhtah u tan. Hia chu sopite ho, Pathen thun, eiho hi sensitive nei ding, Pathen thu hetthei le Pathen aw hethei ding ahi diu ahi. Tehse tamtah aumin, tehse abangin, kapahcha uvin, Pathen aw aja thei uvin ahi na. Pathen aw, Pathen thu angai jou teng, boi tuni thu kisei chu, kei a ding mong mong ahi e, ati thei uvin ahi. Atamjon asei thei pon ahi na. Ipi kisei ham helou a, nungche tamtah um ahi. Tehse tampin, kei a ding mong mong ahi, kei thu kisei hi, kei dinga eikiseipeh hi, akilah thei u. Mi vangpha ajeh chu ipi ham itile, tao jing jing a um jeh u ahi. Atao jing jing ho chun Pathen aw aja thei u ahi. Tao nom lou teng le Pathen aw kija thei pon ahi. Hichu First Peter bung 3 chang 4 na chun, lungsunga guhthim a mi nunnem le lungnem kem theilou jem chun kijem jong hen. Hichu Pathen mitvet a manlu tah ahi. Lungthim a nunnemna kijep ichan gei ngai hita. Hichu Pathen mitmu a manlu tah ahi ti nei soh kate. Tunia ego nei mi tamtah ijat a kium hita. Na, mi khat thu khat sei khel teng le en chang ni sei ding. Kilepto ding. Chua chu sang cheh cheh ding. Thilse tamtah sohdoh ji ta. Hia chu nunnemnan kijem in ati. Pathen aw ijah theina ding uva, nunnemna ikijep diu hi soh kate. Numei ho boi pon, ajole mipa te hon ijite bou nunnem ding tia ingaito uva la boi ding na. Mipa te nunnem ngai, minu nunnem ngai. Ania nunnemna kinei teng le en inia Pathen aw kija a, lhagao hinkho hi kichepi thei bou. Hia chu numei in pasal joh nem le, pasal in numei joh nem le ti teng le kibol khel ji. Inia, ania nem ngai. Lungsunga guhthim a, ti, mu lou a, mihem in amu thei lou. Guhthim in, nunnem in, kijem in ati nei soh kate. Ajeh chu Pathen aw najah theina dingin, Pathen thu nahet theina dingin ati nei. Pathen thu nasim teng le, Pathen nahoulimpina najah theina ding, natao teng le, najah theina ding ati. Pathen cha hi jou a, enjoy sei tauvin, idei behseh thil jong hi, by force a, Pathen inopsahna, inopsah kha khonunga kisih ji. Hinjou in Pathen mi tah ahin, by force a Pathen anopsah phat chun, khonunga kisihna chan gei um ta. Aman jong angah jing tan. Avel a kabol talou hi ti. Adarkar le ni me jouse darkar ahi. Ahivangin Pathen chaten, eiho dinga tuna kitilkhou diuva dei u khat chu, Pathen cha hi jou a, inchen jong ngai hin, ahung khantou na gari jong ngai in, in le lou angai in, sum jong inei u ngai in, ajeh chu family hung hi phat u la ngai. Ahivangin Pathen ikidoh ding u, Pathen phatsahna umna, Pathen in phasah inam, chi kabol ahile, khonung chan kaphatthei bohna chang kahi ding hinam, ka insunga chamna hin polut ding hinam, ahilou le kana bep ding ham, lhisona bep hi ding ham, ihi ikidoh ngai soh kate. Hichun, guide eibol uva, ihinkho lhagao hinkho achetuhpi ding. Hichu sopite ho, tunin, Psalm sunga ivet uva le, Psalm sunga jong Psalm a isim nauva chun, Pathen thu a chun vet ahile, Pakaiyin midihte avelhi jingin, Psalm 34 verse 6, 15 a chun, Pakaiyin midihte avelhi jingin, anan jong ataonau angailhi jinge. Thilse bolte chu Pakaiyin avet dan, leiset a suhmil a aumna diu agel e. Midih chu panpi ngaija tao tengu, Pakaiyin ahoujin ahi. Agenthei hesohnau chengsea konin ahuhdoh ji e. Lungthim kisihte henga Pakai ahung naijin, alhagao kigimbolte chu ahuhhing jin ahi. Midih thohgentheina tampi ahin, ahinlah Pakaiyin hichengsea kon jong hin ahuhdoh soh e. Pakaiyin agu achang jouse avettuppeh jin, agu khatcha jong akiheh bong poi. Thilsem migilou atha ding ahin, midih hotbolte themmo chang diu ahi. Pakaiyin alhachate hinkho alhatdohpeh jin, ama lima kisel jouse themmo chang lou diu ahi. Pathen thua kisel, Pathen anga kisel hi chan geiya pha hitam sopite ho. Hia chu lhepna thuseinan namu phunsah hih in. Thilsea jamdoh loijin, thilpha bol jon, chamna holin lang dal jing jengin. Tunia hi hon, insunga chamna hol hon khu jat chom be hi, chate kikah, chate lah jong khu. Chamna hin hol, chamna hin dei, chate hon khu jat chom be hi. Kinahna hin boldoh, kiphunchilna hin boldoh, chate hon khu kikhih hi, a character u kikhih hi, ahin dan, achon dan u kikhih hi. Insunga chate chamna hin bol, thupha hin polut jat chom ahi. Hia chu Pathen in, hitobang mi chu kijumso lou ding ahi ti. Hia tuna igamsung uva chamna dei, lungmonna dei ho jong hi jat chom be soh ding. Hichu sopite ho, eihon tulaitah gal inei u hin, eihon ipi dei diu ham, Pathen chate hon. Pakai, chamna kadei uve. Lungmonna kadei uve, kitha kadei pouve, kisuhmang kadei pouve, iti diu. Kakitha ho hi nei ngahsah tauvin, kakithana, kakivetdan u nei ladohpi tauvin, itao diu sopite ho. Koimacha ivetda lou diu ahi. Pathen in abona khat last Sunday u chu kasei ta. Koima jat, koima nam ivetda lou, abona Pakai in eilungset, eihon ilungset diu ahi. Hia chu, chuchun ilhagao hinkho asem hoi ding. Mi khat vetdana nasatah a inei uva ahile, itaonau asuhset ding. Ilhagao hinkho asuhset ding. Pathen thu hettheina sensitivity mang ding. Ajeh chu, chuchun ilung u asuhtah a, ilung u, ilhagao hinkho chekhel ding. Koimacha ivetda lou diu sopite. Ivetda lou vang uva chu amaho chu imoh koukou diu ahipoi, amaho toh chea iga kigop diu ahipoi. Pakai koma, Pathen, mi jouse bolkhel kangaidam ahitai, iti diu ahi. Ajeh chu Pakai in nang le kei chonsetna ngaidam ahi. Hichun sopite ho, tunin Pathen in eikounau hi, vannoi neh le chah, akalval a konin kikangse u hitin, ideichat behseh thil a konin kikangse u hitin, ingaichat behseh thil a konin kikangse u hitin, iduchat behseh thil a konin kikangse u hitin, akalval kiti mong mong a kona hi, ibol diuva konin kikangse uva ahile, Pathen o hettheina, chu sensitive chu inei jing jing diu ahi. Chuchun eihinsah diu bou. Chuchun kipana chamna eipeh diu. Chuchun itaonau asem hoi. Chuchun i Bible sim u eisuhatpeh diu bou. Hoilai mun um jong leu hen, Kolgam um, phaigam um jong leu hen, hoilai mun um jong leu hen, chuchun ihinkho eilamkai diu bou. Tunin thil dang dang ahipoi. Imelhoi jeh a, ibol thei jeh a, talent tamtah inei jeh a, chamna kipana kinei ding ahipoi. Pathen o jathei a iumna bou bou chun chamna lungmon eipeh diu bou. Pathen dei ibol khah bouseh chun chamna lungmon eipeh diu bou. Pathen deilou bol khalou dinga ikigot diu sopite. Pathen in athutheng simdoh nau, ikitilkhou nau, Pathen phattheiboh peh intin, taona chomcha nei ute.